China ab. Para grabar el canal no damos a tu masa nuclear. Mae dain sy'n un hydrogen ffurfiau gwahanol o hydrogen. Ta'n gallu cael cywir ffurfiau gwahanol mewn hysteresed. Wel, dwi'n awgrymio na cyfansoddi mewn proton isotop. Okay. So'r enw ar fersiwn ffurf gwahanol o'r un elfen yw isotop. Prif niwclion ydy y rhif uchaf. Okay. Neu arall yn dan oed rhif mas. Rhif niwclion oherwydd mae'n deithio chi faint o bethau sydd o fewn y niwclus. Right, so yn gyfanswm o protonau a neutronau. Felly, prif niwclion hy e, hwn di hy e, ydy 4. Prif gwylod ydy'r prif atomig. OK? Felly, prif mas, prif atomig. Fo'n yn y prif niwclion, prif mas. Dyna diwedd un A a B.